Cananga, a first-class municipality, gifted with vast agricultural lands, rich in natural resources, diverse culture, friendly locals, and best known to have one of the largest geothermal resources in the Philippines and in Asia. Aspiring to be an agri-industrial city, Cananga also strives to become the geothermal capital in the country. Under the leadership of Mayor Manuel Vicente Torres, Cananga is led to the spotlight and has made vital developments in the town. Together with the 22nd Sangguniang Bayan members, values of people, progress, and good governance are highly prioritized for the welfare of all Canangahanons. Nangalim yon sa ilang-ilang ang tibuok palibot. Daw sama sa agwa Cananga ang kahumot. Ang mga langyang Kastila sila nahimuot. Nagbunyag sa ngalang Cananga sa ilang pag-abot. Sa mauswagong Cananga dinhi mo lang makita planta sa geothermal pinakadako sa Asia. Ang kinaiyahan sa kanunay nagmadanihon. Kaanyag nga mapahiyumon, Cananga nga malambuon. Cananga kaanyag, usa ka malipayong pasundayag. Cananga kaanyag, sa katawhan kinigihalat. Cananga kaanyag, kasadya o kamaya atong ipadaya. Cananga kaanyag, magsaulog kita sa Cananga kaanyag. Oh, Cananga kaanyag. Oh, Cananga kaanyag. Sa ulog kita, maglibay kita sa Cananga kaanyag. Cananga kaanyag. Nangalim yon sa ilang-ilang ang tibuok palibot. Daw sama sa agwa Cananga ang kahumot. Ang mga langyang Kastila sila nahimuot. Nagbunyag sa ngalang Cananga sa ilang pag-abot. Sa mauswagong Cananga dinhi mo lang makita planta sa geothermal pinakadako sa Asia. Ang kinaiyahan sa kanunay nagmadanihon. Kaanyag nga mapahiyumon, Cananga nga malambuon. Cananga kaanyag, usa ka malipayong pasundayag. Cananga kaanyag, sa katawhan kinigihalat. Cananga
siya nga dawa kasa sa kahitas at sa tanang kaliwat. Kanangga kaanya, Oh, kanangga kaanya. kanangga kaanya, Oh, kanangga kaanya. kanangga kaanya. Maampuon kanunay sa Sagrada Familia nga magpabilin ang kaanyag sa mahal tang kanangga. Matinod anong pagpanggag pag-amuma daw sa makatamis sa tuba ni kanangga. Kanangga. Oh, kanangga kaanya. Kanangga kaanya, Oh, kanangga kaanya. kanangga kaanya. Kaanya. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Usa ka malipayong pasundayag. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Sa katawhan kinigihanan. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Kasadya o kamaya atong ipadayag. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Magsaulog kita sa kanangga kaanya. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Usa ka malipayong pasundayag. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Sa katawhan kinigihanan. Kanangga kaanya, kanangga kaanya. Kasadya o kamaya atong ipadayag. Kanangga kaanya.